Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award, Folk Artist Award 2023 apharman There achiklo 21 mate pini arni kangsam porok phai 6 Langkung Habe Town Hall alongsi alanglitum padoponpo. Kardom, kadokave solangdo arat aphan kepachini mate kachiningri alamthe ke lapu helo. Non There achiklo 21 arni, arni kangsam porphai 6 pen Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along Culture Affairs Department ahin pen ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award bangso nang-e pajirponpo. Labangso ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Award along special performance sitame ilitum thekpon-ik longji. Non nangpachethang klong actress alangli men ke Sami Malin Tissopi lapen Sami Rupjili Lekthepi lapen penang artist atum, actor lapen actress atum chepajonji do-ik-o labangso special performance along. Lapen lunsepo lunsepi atum sitame live performance ilitum thek-ik longji. Kachethang klong a-singer alangli men ke Binong Timung, Sewali Terangpi, lapen Sonjit Ronghang, lapen penang atum doji, lunsepo lunsepi atum live performance doji 12 Rangsina Sarpo Film Award along. Lasi ilitum Karbi Anglong arat kedo-an sitame ilitum chelangdun-ik lonang, alir asam pidun-ik lonang. Ingdeng 12 Rangsina Sarpo Film Folk Artist Award 2023.